Tentu perlu fundamen. Fundamennya firman Tuhan. Diarahkan sama Amang Pendeta. Molo sonari nga godang dipasahat jolma. Itulah bere ya. Tu itongku, laengku, ganjang umurmuna. Andor halumpang ma patogu-togu lombu, andor hatiti ma patogu-togu horbo, nangnang ma hamu saur matua pairing-iring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Kepada pengantin, doa orang Batak, umpasa, supaya cepat. Kami hanya doa saja ini. Pertama, supaya kalian langgeng. Kami sampaikan doa kami di ginjang do arirang, di toru panggomgomon, badanmuna na so olo sirang, tondimuna marsigomgoman. Emma tutu. Baru asa tubuan anak, tubuan laklak ma hamu tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu saur matua. Emma tutu. Dapat pekerjaan, perlu kerja, perlu uang. Pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian, parsamotan. Emma tutu. Baru dilindungi Tuhan. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua, tongtong ma hamu diparorot. Hupasingkophon hami ma, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat leleng hamu hita mangolu sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jala tambahan, tong do sian Ompu Dagar laengku, ibotongku, dipasahat anggaran annon. Jadi, hata singkatna, ndang boi marganjang-ganjang, waktu berjalan, kami hanya mendoakan selamat sukacita kepada orang tua, selamat menempuh hidup baru. I ma hata nami, horas ma di hita. Hupasahat hami ma muse tu hulahula na marhahamaranggi. Sada hata ma hita. Gabe ma jala horas. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, na mangalehon ari na uli, ari na denggan di ulaonta di bagasan partingkian on. Gokhon do inna sipaimaon, joujou do sialusan. Nunga ro hami manggohi gokhon dohot joujoumuna, i ma di ulaonta di bagasan partingkian on. I ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon pahompunami sian Tuhanta marhitehite naposo ni Tuhanta i. Tangiangnami ma tutu tu Amanta Debata, asa anggiat ma tu joloan on keluarga na berbahagia ma nasida, keluarga sitiruon di tongatonga ni keluarganta, tarlobi ma di jolo ni Tuhanta i. Nang songon i ma di hamu, raja ni amangborunami, raja i Silaban. Asi ma roha ni Tuhan tutu di ulaonta di bagasan partingkian on, boi mardalan sian na sogot sahat tu partingkian on, di hamu na marhulahula marboru. Dohononnami ma songon hata ni natuatua, balintang ma pagabe tumondalhon sitadoan, arimuna ma gabe ai nunga tangkas hamu masipaolooloan. Emma tutu. Amangboru, di las ni rohamuna i, dohot do hami tutu marlas ni roha di bagasan tingki on. Asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma di hamu di tu joloan on ganjang ni umur dohot angka hahipason dohot angka pansamotan. Dohononnami ma songon na nidok ni natuatua. Andor hadumpa ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu amangborunami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Asa pinantik hujur ma inna di topi ni tapian. Tusi ma hamu mangalangka amangborunami, tusi ma dapot angka parsaulian. Nang songon i di hamu pahompunami. Nangkaning nunga dijalo hamu hata ni Tuhan di tingki na manjalo pasupasu pardongan saripeon i. Asi ma roha ni Tuhan di angka kerikil-kerikil tajam dohot angka tantangan di dalam perjalanan kehidupanmuna. Asi ma roha ni Tuhan, andalhon hamu ma Tuhan di dalam kehidupanmuna berumah tangga. Asi ma roha ni Tuhan tutu, sai anggiat ma hamu tu joloan on hatop dililiti andormuna, asa anggiat angka hata na uli, angka na denggan boi pasahatonmuna tu joloan on tu angka hulahulamuna. Dohononnami ma songon hata ni natuatua. Tubuan lata ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma hamu, donganmuna ma i sahat tu saur matua. Emma tutu. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma antong na mangalehon tua, jala tongtong ma hamu diparorot. Emma tutu. Amangboru, naeng ro ma hami tutu pasahathon parbue ni holongnami. Marhitehite ulos na hapal, ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Pintapintanami ma i tutu tu Amanta Debata, asa anggiat tu joloan on dilehon Tuhan di hamu ganjang ni umur, tio dapotanmuna mata ni mual, lomak angka silinjuang, angka salongonmuna tu joloan on. Alani sahat-sahat di solu ma inna, sahat ma tu bontean, toho di Tigaras. Naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Alani amang pandenami. Santabi, bolon ma jo tulang na lagu. Andorang so dipasahat hamu tulang, nantulang, ompung na lagu. Parbue ni holong tangiangmuna tu Amanta na martua Debata, tu pahompumuna, tu beremuna di bagasan partingkian on. Naeng do angka tulang na lagu sangap hamu di tongatonga ni Megajana on, patuduhononnami hami pargellengonmuna maradophon hamu saluhutna tulangnami nang angka ompungnami. Alai angka tulang, nantulang, molo tung pe di bagasan partingkian on dungkon simpul dipasahat hamu parbue ni holong tangiangmuna tu pahompumuna, tu beremuna di bagasan partingkian on, ndang sundat bulung molo so sangkot nang palia. Ndang sundat uhum angka tulang, angka ompung. I ma pangidoannami, nang pe surduk tangannami pasahathon sipasahatonnami na so sadia. Jadi alani, molo tung songon i dope na boi hubaen hami, palashon rohamuna do sahalamuna saluhutna angka tulangnami, angka ompungnami. Songon hata ni na matua ma dohononnami, ritip jala hompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i dope na boi pasahat hami, pasangaphon hamu angka tulangnami, nantulangnami, ompungnami di bagasan partingkian on, Tuhan ma manambai pasupasuna. Emma tutu. Songon i ma sidohononnami tulang, pasahat hami ma tu hamu, pinta hamu ma gondangmuna tulang.